sim saib os. Hnub no ces hnov tias npawg Txooj tuaj tom tij laug Qhua no es kuv yuav coj nej peb mus saib kuv tus npawg Txooj nawb. Ntev ntev npawg Txooj hnov tias npawg Txooj tuaj no mas nco nco npawg Txooj li es. Hnov tsis ntseeg thiab yuav dhia mus saib npawg Txooj, yuav mus saib yus tus npawg rau, mus hu yus tus npawg tias npawg koj tuaj los no ces twb zoo zoo siab lawm. Txawm tsis tau coj nws los noj ib pluag mov los nws tuaj ces ib thaum twg tag kis neeg kis thaum twg mam coj nws los noj mov los yeej laib. Tus npawg, tus npawg ib txwm npawg na ntawd ces yeej zoo heev lawm. Peb ces xyuas 30 hnub no lawm nawb. Peb ntshe 30 yuav xyuas lawm os ib tsoom phooj ywg no. Tom ub nej noj peb caug puas tau tag thiab puas tau xyuas os es puas lom zem lawm. Peb lub niag peb caug ces ntuj pos pos huab thiab ntuj los los nag ces peb twb tsis ua noj peb caug lawm, peb twb tso peb caug lawm ho ib txhia ces twb maj npaj mus ua teb zom zaws lawm. Mus nawb, nrog kuv mus, peb mus saib npawg Txooj. Nej sab qab saib mus saib kuv tus npawg Txooj thiab os, ntev ntev kawg npawg Txooj mam tuaj. Lub no yog peb lub niag zos, kuv twb thaij rau nej saib lawm. Tej zaum nej twb pom pom tab sis mas hnub no rov qab thaij dua rau nej saib. Yog tuaj txog tij laug Qhua lub tsev na. Tij laug Qhua lub tsev tom no, mus hauv tsev twb hnov npawg Txooj thiab Qhua nkawd tham tham lus hauv tsev lawm es. Peb mus hauv tsev, ob hnub no ntuj los los nag thiab pos pos huab thiab no no thiab ces muaj ib phaum aws thiab ces yog txhawm txhawm qa cuag tham lus laus laus li ib tsoom phooj ywg. Phim ob txiv ne. Ua yog nyob zoo os. Ua yog npawg Txooj, ua yog nco nco npawg Txooj li. Neb noj tshais ntag. Neb npawg Txooj, nyob zoo, nyob zoo. Sib ncaim ntev kawg li yom. Peb ces ua phooj ywg ua npawg zoo zoo ces sib ncaim ib pliag xwb los twb npaum ib xyoos a. Yog kawg. Hu nkauj zoo kawg li. Ua thoj ntag lawm yom, ib ntsis ces peb yuav hu nkauj ntag na. Npawg Txooj, neb cov nyuam qhuav noj tshais tag ntag. Ub tiag, ob tug tij laug twb qhua cas ua tshais lig luaj neb noj li no. Tias qhuav ob tug me nyuam no mas nco nco npawg Txooj, npawg Txooj tuaj txog no mas nco nco npawg Txooj mas raws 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 npawg Txooj na. Yog koj mas nplaum nkaus yus mas. Puas quaj? Plev. Npawg Txooj peb tseem mus saib saib tij laug Qhua cov niag ntsis taum thiab cov niag zaub, saib ib tsam puas zoo noj laum no ces peb yuav noj laum na. Cov zaub no cov thaum wb mus saib npawg Txooj los es tij laug Qhua yuav puag tim moos ntawd los. Ib co no zaub paj, ib co zaub qhwv, ib co zaub txwm qaib, zaub ntsuab. Zoo tau mas, cov ntawd es zoo kawg thiab mas muab tseb tuab zog lawm. Nyob zoo no, nyob zoo bye bye. Tod, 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 ntxawm ua.